Konsernan sitiasion lor COVID-19, nou ena a se zour 196 ka pozitif e set dese. Li bon ki mo azoute ki set pasian ki ti kontamine, ki finn swiv tretman e ki apre zot tretman finn teste negatif. Nou pe al fer enn deziem tes pou konfirme ki sa bann pasian la nepli ena COVID-19. Zedi le 2 avril, bann sipermarse ek bann laboutik ti reouver e nou finn konstate ki dan laplipar bann ka, finn ena enn respe de bann konsign ki nou ti done. Me malerezman, dan sertin ka, finn ena indisiplinn. Me par laswit, nou konstate osi ki finn ena enn ameliorasion. Morisien pe konpran lemesaz ki sa viris la, li ena enn kapasite pou propaze rapidman e ki nou bizin pran tou bann prekosion. Sa inn arive gras a kanpagn sansibilizasion ki finn fer par gouvernman, avek biensir koudme de bann propriyeter ek personel de bann sipermarse ek bann laboutik. E sirtou avek koudme osi de bann departman lapolis, SMF, SSU e lezot. Osi, se enn travay dekip, e sa montre ki kan nou met latet ansam, nou trouv solision e nou avanse. O nivo gouvernman, non selman nou pe kontigne pran tou bann dispozision pou lasante, me nou pe osi fer bann laranzman dan lezot sekter pou nou kapav fasilit lavi nou bann sitwayin dan sa bann moman difisil la. Dayer, an se ki konsern pansion bann vie dimoun, bann vev, invalid ek orfelin, nou finn pran desizion pou vinn kit zot pansion direkteman dan zot lakaz, olie ki zot pou deplase pou al lapos. Nou pe fer tou pou ki ou pa bizin sorti depi ou lakaz pou ou prop proteksion. Sa lexersis la, inn fini koumanse depi yer e li pou kontigne dan bann diferan rezion de lil. Nou osi ena a ker lintere bann dimoun vilnerab ek bann ti lantrepriz. Gouvernman inn pran enn mezir exsepsionel konsernan tarif elektrisite. Inn deside ki pri kouran pou bese par 20% pou 65 300 fami vilnerab. E bann ti komersan ki konsom mwin ki 125 kilowatt er elektrisite par mwa pandan 12 dernie mwa, zot pou benefisie 10% rediksion lor zot bil kouran. Nou osi kone ki bann dimoun ki travay pou zotmem, zot afekte par sa kriz la. E nou finn travay lor enn plan pou soutenir nou bann konpatriot ki travay dan sekter informel e gouvernman pe pey 5100 roupi. Mo rapel zot ki lasemenn dernier, nou ti met anplas enn Wage Assistance Scheme pou bann salarie. Tousala, li fer parti de nou program de soutien a bann travayer de nou pei. Nou osi kone ki la nou pe rant dan enn period de sanzman de sezon e se enn moman kot ena lagrip sezonier. E nou pa oule ki sa li vinn agrav lasitiasion. E se pou sa ki nou pe mintenir vaksinasion ki nou abitie fer pou bann personn aze ek bann personn a risk. Nou pou fer li dan enn fason organize. Pou ena bann karavann de sante ki pou vinn dan ou landrwa pou fer sa bann vaksin la. Toulezour, Bann dokter pe vinn pas bann mesaz pou ki ou konpran danze sa viris la. Mo konsian ki nou tou pe viv enn sitiasion difisil, akoz nou bann labitid inn sanze drastikman, me sakenn ena so responsabilite. Gouvernman inn pran bann mezir ki bizin pou konbat sa viris la. Nou servis de sante pe donn swin ki bizin. Me pou nou reisi dan sa konba la, li krisial ki sak sitwayin pran so responsabilite e swiv bann konsign ki pe done. Li sagrinan trouve ki ena dimoun pa ankor konpran e li extrememan danzere pou lapopilasion. Konpran mwa bien, kan ou res ou lakaz e swiv bann konsey, ou pe rann oumem ek ou pei enn servis. Be safe, res ou lakaz.